sekarang dan selamanya. Beta yakin cuma Ale yang terbaik, paling terbaik. Cinta di tengah jalan, dan mungkin aku akhiri hubungan ini. Nona jantung hati. Assalamualaikum. Ya kodam rum. Kodam jasad. Ya Rizal Goib. Hadir. Hadir. Pantesan ya, mata gue panas amat, semut rang-rang, semut api. Apa tuh? Belum. Kayaknya lagunya enak. Coba nanti pulang aku setel lah. Yang terbaik, paling terbaik. Aku mau suka lagunya aja guys, enak didengar. Kita saja Rizal Goib. Siapapun yang ada di sini, tunjukkan eksistensi kalian. Ya sofa jin. Wih, suara. Permisi. Halo? Siapa itu? Siapa tadi ya? Hadir. Datang nonton saya menantang kalian semua yang ada di sini
Wahai kuntilanak banaspati pocong genderuwo. Diobral 20.000, 20.000. Dia diskon 20%. 12. Hadir. Kuntilanak banaspati pocong genderuwo. Wujud. Nampak. Astagfirullahaladzim. Hadir. Aing merinding amat ya. Ada suara pohon patah sama ada suara kicikan. Woi, di mana lo? Buset, gelap amat sih ini, gelap. Woi, di mana tuh? Woi. Mana sih dia? Jik. Suara kuntilanak, woi. Jik. Gimana tuh? Ada. Aing. Woi. Ya Allah. Ya Allah, Gusti Nu Agung aya wae deh ah. Bebas Wah, hati aku nggak tenang ya, kenapa ya? Hati aku kayak gelisah gitu guys. Hadir. Yuk. Yuk. Kok di sini kok kayak bau mati ya? Kayak belum mati sini nih. Bau mati ya? Iki wis harus mati gue.
Astagfirullah. Oke, selamat hari Natal. Ya, aku ucapin sekali lagi selamat hari Natal untuk yang non-muslim. Oke, selamat merayakan hari Natal, hari kebanggaan kalian. Semoga kalian di tahun depan makin berjaya, makin sukses, sehat selalu, dan memberikan keindahan dan kebahagiaan di hidup kalian. Amin. Amin, amin, amin. Oke. Tetaplah menjadi orang baik walaupun kita dikhianati. Tetaplah rendah hati walaupun kita mempunyai segalanya. Janganlah sombong atas apa yang diberikan oleh Tuhan kalian di dunia ini, karena itu hanyalah titipan. Tetap bersyukur apa yang ada, jalani dan lakoni. Jangan pernah mengeluh atas musibah yang akan datang ataupun masalah yang akan datang. Tuhan kita memberikan ujian kepada kita karena mereka tahu kita mampu. Tetap percaya kepada Tuhan kita masing-masing dan selalu berdoa yang terbaik untuk keluarga kita dan kesejahteraan kita. Amin. Selamat hari Natal untuk yang muslim. Adit, lanjut. Untuk siapapun yang ada di sini, tunjukkan eksistensi kalian semua. Wahai ya Afrofajin. Sudah ada puzzle belum? Bentar. Takutnya ada puzzle. Oh, nggak ada puzzle guys, aman. Oke. Nona jantung hati. Jadi kita di sini, bukan kita ya, aku guys, aku di sini merasakan aura negatif yang kuat, dan aku mencium aroma seperti melati, kemenyan, dan ada beberapa bau yang tidak sedap. Bukan bau bangkai ya guys ya, kayak bau aroma yang tidak sedap, kayak apa gitu, aneh ini baunya. Ini juga aku baru mencium, ini bau apa ini, kayak bau busuk campur apa sih, bukan bau bangkai kayak astagfirullah, antara bau busuk dan bau darah ya, itu tercampur padu, jelas banget baunya, aromanya tuh kayak campur aduk. Dan aku kayak merasa ada yang mantau aja, tapi di mana ya aku nggak bisa ngelihat kanan kiri, gelap. Soalnya aku tersorot dengan cahaya senter yang sangat terang. Dia nyorotnya ke mata guys, senter nih terang banget sumpah, jujur nggak kelihatan. Bagian sana nggak kelihatan, ke sana juga nggak kelihatan, apalagi ke bagian sana itu nggak kelihatan. Di belakang kamera aja aku nggak bisa ngeliat. Allahu a'lam ya.
Apaan tadi ya? Apa itu? Siapa tuh? Halo? Apa itu? Apa itu? Siapa itu? Astagfirullahaladzim. Tadi apa ya? Tadi apa nih? Aku nggak bisa kesana lagi. Apa itu? Cahaya apa itu? Hah? Cahaya apa itu? Mungkin dekat diri. Cahaya apa itu ya? Cahaya apa sih itu? Ada pohon kelapa nggak? Aku baru sadar itu pohon kelapa loh. Suara apa sih? Suara. Tadi cahaya apa sih? Kayak bau apa ini? Bau nggak sedap nih. Woi, woi, wah hujan, hujan. Hujan gede bre. Tuh, hujan hujan. Oh hujan cok. Hai hujan. Hujan hujan.